أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, хириял бусурбаби. Жакъа нилъеца байбихьулеб буго иргадулаб передача «Исламалъул дарсалин» абун. Нилъеда лъалеб бакӀалъа гӀебеде гьаб магӀарул мацӀалъ передача цебе бачулеб букӀана нилъее Даражин Дершаев, рахӀимагьуллагь, КъурамухӀаммад ХӀажияс. Жакъа гьев нилъеда цеве гьечӀо, гьес гьарурал дарсал нахъе руго. Цинги гьевги ракӀалде щвезавун, Аллагьасдасан кумекги тӀалаб гьабун, тӀоцебе дийгоги хадуб нужееги гӀамал гьабиялде хьулги лъун, иншааллагь, нилъеца хӀалкӀаралъун бугеб къагӀидаялъа передача бачина. Аллагьас хваразул мунагьал чураги, нахъа ругезе баракатаб гӀумру кьеги, гӀелмуялда гӀамал бугел гӀалимзабаздасанги Аллагьас нилъ киналго гьареги. ГӀемераб бицун ана как алалда хурхараблъун бугеб, какил хиралъабазулги, какил карагьатал суннатал жалазулги, арканал шурутӀазулги, как балелде цебе каки чуриялъул элъул ругел хиралъабазул, как кутакалда мухӀканаб шагьадаталда хадуб тӀоцебе нилъеда паризаяблъун гьабураблъун бугеб, кинабниги цогидаб гьабураб гӀамал къабуллъи жинда бараблъун бугеб гӀибадат ккола. Черхалъ гьабулеб гӀибадатазул бищун хирияб гӀибадатлъунги рикӀкӀуна как бай. Къойил щуго нухалъ нилъеца балеб бугониги, цогидал гӀибадаталда данде ккун, гьаб какгӀан камиллъулареб, гьабгӀан цинги тӀубан букӀунареб гӀибадат цоги батиларо. Аллагьас тавфикъ кьеги букӀине кколеб куца щвалде щун как балездасан. Иншааллагь, жакъа дие бицизе бокьун буго как баялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Нилъеда лъалеб жо буго, диналъул вацал ва яцал, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас тӀоцебе исламалда жаниб тӀадаблъун гьабураб жо как ккола. Ахиралда хутӀулеб жоги как бай буго, нилъер къиямасеб къоялъги тӀоцебе жиндасан гьикъизе бугеб жоги как бай буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амру гьабулаан жиндица рахъ-рахъалде ритӀулеллъун ругел вакилзабазда, къадизабазда, дибирзабазда, нужеца шагьадат битӀун хадуб тӀоцебе гӀадамал как баялде ахӀейин абун. МугӀаз ибн Жабалидасан бачӀараб аварагасул хӀадис буго, Йеменалде гьев витӀулеб заманалда жани, аварагас васият хӀисабалда гьесда абулеб буго: «ТӀоцебе дуца гӀадамал ахӀедила, МугӀаз, шагьадат битӀиялде Аллагьги цо вугин, МухӀаммадги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эсул илчи чапар вугилан», – абун. Элъие эл дуе мутӀигӀлъараб заманалда жани, дуца гьезда лъазе гьабе, хадуб ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас сордо-къоялда жани щуго нухалъ как тӀадаблъун гьабунин абун. ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас как паризаяблъун гьабуна МигӀражалде араб сордоялъ, анкьабго зобалазда тӀад. Гьелдалъунго лъала, зобалаздаги ахӀун, гьоболлъухъеги ахӀун, дуниялалда тӀад вукӀаго гуреб, жиндехъе тӀадегӀанаб макъамалда Сидратул Мунтагьалдеги вахун гьеб как тӀадаблъун гьабиялдалъун, гьеб какил иш кӀудияб букӀиналъе, гьелъул амру кӀудияб букӀиналдеги. Гьединго гьеб как тӀоритӀел гьабула нилъеца гьабулеб гӀамалазул хирияб букӀиналде, щибин абунани гьеб как паризаяблъун гьабуна узденасдаги лагъасдаги, бихьинасдаги руччабадаги, рокъов вугездаги сапаралда ругездаги, сахал чагӀаздаги унтараздаги, бечедаздаги мискиназдаги, щибго батӀалъи гьабичӀого. Гьединго гьеб как тӀадаб букӀиналде, гьелъул кӀвар букӀин, цинги кутакаб кӀвар букӀиналде тӀоритӀел гьабулездасан буго гьаб хадур рехсолелъун буго хӀадисги, имам АхӀмадица бицараб хӀадис буго гьаб, аварагасул ахиралда рухӀ бахъулеб заманалъги гьесул васияталдасан букӀана: «Ас-сала, ас-сала, вореха, нужеца какде тӀадчӀей гьабе, воре, нужеца гьеб какил иш тасамхӀуго тогейин», – абун. Гьедин абулаго рухӀ бахъун ана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелдаго цадахъ как буго диналъул хӀуби, гьелъул магӀна ккола дин жиндалъун бахъун чӀараб жойин абун. Рукъ жиндалъун бахъун чӀолеб жо хӀуба рукӀуна, цо хӀубиниги бортун анани, гьеб рукъалъул тӀох гӀодо ккола, тӀох гӀодо ккараб рукъалъул пайдаги букӀунаро. Гьелъухъего шагьадат битӀун хадуб инсан бусурманлъараб заманалъ, гьев инсанасул ислам берцин гьабулеб, гьев чиясул цинги иман цӀикӀкӀинабулеб, кинабниги исламго бахъун чӀезабулеб жо как бай буго. Гьелдаго цадахъ какги метер къиямасеб къоялъ цебе, цо дагьаб цебе рехсон овухъе, цинги тӀоцебе жиндасан гьикъулеб жоги буго. Тирмизиясги Насаиясги бицараб Аби Гьурайратидасан бачӀараб аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абуна, жинда рагӀанин абун абулев вуго Аби Гьурайратица: «إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته». Метер къиямасеб къоялъ инсанас чӀаго жив вукӀаго гьабураб гӀамалалъул метер тӀоцебе гьикъулеб жо какидасан букӀине буго. «فإن صلحت فقد أفلح ونجح». Гьеб какил иш кинабго битӀаби щун ккун батанани, гьев чиясе талихӀ щвана, гьев чи бергьана. «وإن فسدت», гьеб как пасалъун букӀун батанани, ай какил иш лъикӀ букӀун батичӀонани, жагъалго букӀун батанани, цин бан, хадуги байчӀого, гьоркьо-гьоркьоцинги кӀвахӀаллъун тун, «فقد خاب وخسر», гьев чи чӀового хутӀана, гьев чи махӀрумлъана. Кинабниги Аллагьас тӀадкъаралъунги паризаял жал тӀуран хадуб, БетӀергьан Аллагьас малаикзабазда абула: «Балагье дила гьев чиясул цинги паризаяб гуреб цо суннатаб гьабураб гӀамалго нахъе бугищин», – абун. Гьелдалъун цинги гьев чиясул паризаяб гӀамал камилги гьабизе, цинги цогидал гӀамалалги гьединго рукӀуна. Гьединлъидал гьеб какил кӀвар бугелъи нилъеда цойги бичӀчӀизе гьабула. ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, рахъ-рахъалде жив халифалъун вугеб мехалъ гьаб хъвараб кагъаталъги. ГӀумар асхӀабас абулеб буго: «إن من أهم أموركم عندي الصلاة», дие бищун нужедасан кӀвар кьезе кколеб амру нужеда аскӀоб гьеб какил амру буго. «فمن حفظها حفظ دينه، ومن ضيعها فهو لما سواها أضيع». Гьеб как тасамухӀго течӀого, жагъалго течӀого, арканал шурутӀал тӀуран гьеб какида тӀачӀи гьабурав чи, гьев чи вуго жиндир дин цӀунарав чи, амма какил тасамухӀлъи гьабурав чи, цогидаб гӀибадаталъеги жеги тасамухӀав вукӀунин гьев чин абун. Гьединлъидал гьеб какил хиралъабазул цо дагьабго бицун тезе, диналъул вацал ва яцал, гӀезегӀан дибирзабаца мажгитахъги, цинги телевизоралдасан цӀаларал чагӀацаги бицунги рагӀун батила гьеб какил хиралъи бицун лъугӀулеб жо гуро, как буго нилъеда цӀикӀкӀун гӀемер бицанагӀан бокьулеб, дагьалъги халалъулеб анин абун кколеб, щай нилъеца мухӀканго щвалде щун гьабизе кколеб гӀибадат букӀун. «الصلاة تكفر الخطايا», гьелъул тӀоцебесел хиралъабаздасан буго, нилъеца бараб какалъ нилъер ккаралъун ругел жагъаллъаби рацӀцӀуна. Муслимицаги Бухариясги бицаравлъун бугеб Аби Гьурайратидасан бачӀараб аварагасул хӀадис буго. Аби Гьурайратица абулеб буго: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», дида Аллагьасул авараг рагӀана абулеб: «Нужеца жинда бицедила, нужер цо чиясул кӀалтӀасан чвахун унеб гӀорги бугонани, сордо-къоялда жани, щуцӀул гьеб бакӀалда жаниги лъугьун гьев чияс черх чуранани, гьев чиясул черхалда тӀад чороклъиго хутӀулищан?» абун. АсхӀабзабаца абулеб буго: «ХутӀуларилаха, Бичасул авараган», абун. Гьелъухъегойин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, инсанас гьеб сордо-къоялда жаниб бараб щуябго какалъ гьев чиясул гӀисинал мунагьал чурулин абун. ЧӀахӀиял мунагьал чуризе кканани, чара гьечӀого гьелъие хасаб тавбу къваригӀуна. Анасидасан бачӀараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго. Анасица абуна, аварагасдасан, аварагас абунамин абун, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьасул хасав малаик вукӀуна, какил гӀуж тӀаде щвараб замана жинца ахӀи балеб, гӀакӀа ахӀулеб: «Я бани Адама, ле, Адамил лъимер, нуж тӀаде рахъа, нужецаго баккараб цӀа свине гьабизейин», абун. Гьелъул магӀна щибин абунани, нилъецаго баккараб цӀа гьеб ккола нилъеца суткаялда жаниб гьарурал мунагьал. Гьеб свинабулеб жо щибин абунани, къоюл нилъеца балеб щуябго как. Гьединго Аби Муслимин ас-Сагълабияс абураблъун буго хӀадис буго, дун Аба Амаматин абулевлъун вуго аварагасул асхӀабасда тӀаде лъугьанила. Гьев чи дида мажгиталда жанив ватанила. Дица гьесда гьикъанила: «Ле, Аба Амамат, дида цо чи рагӀанила дудасан, дуца абулев рагӀанин абун цо аварагасул хӀадис бицунеб». Гьес абунила жинда, дуца абунин аварагасдаса рагӀанин абун, щив чи вугонаниги жинца какиги чурун, гьеб каки чури рагӀа-ракьанде щун мухӀканго гьебги тӀубазабун, кӀиялго квералги, гьумерги, ботӀрода масхӀуги, гӀундулги, масхӀуги гьабун гӀундулги чурун, ай камилго каки чурун, цинги гьев чи паризияб как базе тӀаде вахъараб заманалда жани, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас гьагъаб къоялъ гьесул хӀатӀал хьвадун мунагь щиб букӀун батананиги, гьесул кверал квал хьвадун ккараб мунагь букӀун батананиги, берал ралагьун, гӀундул гӀенеккун щиб ккараб мунагь букӀун батананиги, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас гьев чиясул мунагьал чурулин абун. Гьеб жо битӀараб бугищин абун гьикъулев вуго гъов чияс Абу Амаматин абулев асхӀабасда. Гьанже Абу Амаматица абулев вуго, Аллагьас хӀагин абун гьедулев вуго, дида гьеб аварагасдасан цо нухалъ гуреб, цо чанги нухалъилаха рагӀарабин абун. Гьале гьалъги бичӀчӀизабула, гьеб нилъеца бараблъун бугеб какалъ кигӀанасеб даража нилъее щолебали, цохӀо паризаяб как бан тӀубан гуребги, гьеб как баялдалъун нилъее даражагицин щолеб букӀин. Гьединго гьеб какил хиралъабаздасан буго, диналъул вацал ва яцал, гьеб нилъеца бараб какалъ, ай паризаяб какалъ нилъее даража бахине гьабула. Муслимица бицараб хӀадис буго гьаб, Аби ТӀалхӀат ил вас МагӀданидасан бачӀараблъун бугеб. Гьас абунила, дида аварагасе хъулухъ гьавулев вукӀарав асхӀаб Савбан дандчӀвана. Дица гьесда абуна: «Ле, Савбан, дуца жинда бице дила цо гӀамал, кинабгӀаги гӀибадат, гьеб гьабиялдалъун дун алжаналде лъугьине рес бугеб. Гьеб гьабиялдалъун БетӀергьан Аллагьас жив алжаналде лъугьинавулеб». Гьадин уцӀухӀун чӀанила ва Савбан, кӀиабизеги тӀадвуссун суал кьунила, кӀиабизеги уцӀухӀун чӀанила, лъабабизе тӀадвуссараб заманалда жани, гьас абулеб буго Савбаница: «Валлагьилаха, дица гьебго суал аварагасеги кьун букӀараб». Аварагас жинда абунила: «عليك بكثرة السجود», дуца гӀемерал какал рай. «فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط بها عنك خطيئة». Гьеб дуца бараб цо-цо сужда рекӀун, ай каки цо ракагӀаталда жани кӀиго сужда букӀуна, цо кӀиго ракагӀат барани ункъо сужда гьабула. Гьанже гьагъаб цо-цо сужда рекӀунила БетӀергьан Аллагьас дур даражаги бахине гьабулеб, дудасан хатӀалъиги тӀаса инабулеб. Балагьараб мехалъ, гьагъаб нилъеца бараб какилъ сужда рикӀун, нилъеца Аллагьасе гӀибадат гьаби цӀикӀкӀуна, гьеб как бай нилъ ккола алжанада жанир лъугьиялъе сабабалъул цо сабабги. Хадубги гьеб как бай буго, хириял диналъул вацал, бищун БетӀергьан Аллагьас гӀибадат тӀадкъараблъун буго нилъер паризаяб жалазул бищун хирияб гӀибадат. Гьединго гьеб как бай буго нилъерго черхалъе сахлъилъунги. Гьеб как бай ккола тӀадеги, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьасдасан къотӀи боси нилъ алжанаде жанир лъугьинаризе. Масала, ГӀубадат ибну Самитидасан бачӀараб, радияллагьу гӀангьу, аварагасул хӀадис буго дида, Аллагьасул авараг рагӀанила абулеб: «خمس صلوات», щуго как буго, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас лагъзадерида жиб тӀадалъун гьабураб. Щив чи вугонаниги гьеб щуябго как тӀубан, гьеб гӀадада хвезе течӀого, гьелъул адаб течӀого, гьев чияс Аллагьасда аскӀо къотӀи босарав чи вуго гьев алжанада жанир лъугьинавизе. Ва амма гьеб как байчӀого щив чи ватананиги, гьелъие тасамухӀлъи гьабун щив чи вугонаниги, гьев чиясе Аллагьасда аскӀо кинабгӀаги къотӀи букӀунаро. Аллагьас бокьилин кканани гӀазаб кьела гьев чиясе, бокьилин кканани жиндир цӀоб-рахӀматалдалъун алжаналъуве лъугьинавила. Гьаб хӀадисги имам Маликицаги, Абу Давудицаги, Насаиясги бицараблъун бугеб хӀадис буго. КагӀб ибн ГӀужратин абулев асхӀабасдасан бачӀараб цоги хӀадис буго, цо къоялъ жал цо анкьго чи мажгиталда гӀодор чӀун вукӀанила. Ниж гӀодор чӀун вукӀаго тӀаде вачӀанила Аллагьасул Расул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас жодода гьикъанила, щай нуж гӀодор чӀун ругелин абун. Жодоца абунила, валлагьилаха, Бичасул авараг, как ахӀиялъухъ балагьун чӀун ругелха жалин абун. Гьеб мехалъ вуцӀцӀухӀунги чӀун цо дагьалъ, хадув жододехунги вуссун, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, лъалищила нужеда БетӀергьан Аллагьас нужер хӀакъалъулъ щиб абулеб бугебали? Жодоца абунила, лъаларилаха, Бичасул авараган абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, БетӀергьан Аллагьас абулеб бугила, щив чи вугонаниги какил гӀужтӀа байбихьуда как бан, гьелда тӀадчӀей гьабун, гьелъие тасамухӀлъи бихьизабичӀого, гьеб хӀакъир гьабичӀого тун, فله علي عهد, дица тӀаде босулеб бугила, أن أدخله الجنة, гьев чи дица алжаналъув жанир лъугьинавизе. Ва амма гьеб как баларев чийин абунани, гьелда тӀадчӀейги гьабулареб, бокьани бан, бокьани байчӀого, гьеб гӀадада хвезе тун, гьеб хӀакъир гьабун, гьелъул хӀурмат гьабичӀого, гьев чиясе дида аскӀоб кинагӀаги къотӀи-къай гьечӀо. Дие бокьанани дица гьев чиясе гӀазаб кьела, дие бокьанани дун гьесда тӀаса лъугьин телин абун. Гьаб хӀадисги ТӀабараниясги АхӀмадицаги бицараблъун бугеб аварагасул хӀадис буго. Гьаб хӀадисалдаса нилъеда бичӀчӀула, как гӀужил авалалда базе хирияб букӀинги, цинги тасамухӀлъи бихьизабичӀого как банани гьелъул букӀунеб даражаялъулги. Гьанже хадубги аварагасул хӀадис буго, гьеб нилъеца бараблъун бугеб как дила, гьеб какалъ ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасул рахъалдаса нилъее гӀафуги, рахӀматги, разилъиги щолин абун. Тирмизияс бицараблъун бугеб хӀадис буго гьаб. Ибну ГӀумаридасан бачӀараб хӀадисалда буго, радияллагьу гӀангьума, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьасул аварагас, قال, абуна: الوقت الأول, гӀужил авал, ай гӀужил авалалда бараб как, رضوان الله, гьеб буго Аллагьасул разилъи щвей. Ахиралда бараб какин абунани, Аллагьасул гӀафу щварав чи ккола гьев. Гьединго Дарукъутнияс бицаралъун бугеб цоги хӀадисалда буго, аввалул вакъти, гӀужил авалалда бараб какие щолеб даража Аллагьасул разилъи буго. ГӀужил бакьулъ как баралъун вугев чиясул щолеб даражайин абунани, Аллагьасул рахӀмат рещтӀила. Амма гӀужил ахиралда как банани, гӀуж инелде, гьев чиясе Аллагь тӀасалъугьун толила, гьесул гӀафу щолила. Алжаналда жаниб Ризванул Акбар щун вохаги мунин абун нилъеда абулеб, цинги батараб дугӀа буго, бищун кӀудияб даража буго Аллагьасул разилъи щвей. ГьебгӀан кӀудияб даража алжаналда жаниб гьечӀин абулеб буго. Гьединго нилъеца баралъун бугеб какил хиралъи цоги щибин абунани, БетӀергьан Аллагь нилъеца бараб как сабаблъун, гьеб какие гӀоло цинги малаикзабазда цебе гьеб нилъер гӀамаллъун чӀухӀулила. Гьебги Муслим, Бухарица бицараб Аби Гьурайратидасан бачӀараб хӀадис буго. Аварагас абулеб буго: «ЯтагӀакъабуна фикум», ай малаикзаби нужеда иргадалан цоцаца хисун рачӀунила. Радалиса къасилъигӀан цоял, къасияса радаллъизегӀан вукӀунел цоял. Гьеб заманалъ гъоз нилъеца гьабуралъун бугеб гӀамал гъоз босун унила БетӀергьан Аллагьасда цебе лъезе. Гьанже нилъеца бараб как, цинги щибаб жо батананиги, гьагъаб жо цо сураталдаги сверун, цо черхалдаги бусун унила гъоб. Малаикзабазда гьикъулила БетӀергьан Аллагьас, жиндаго лъалеб бугонаниги, щиб булебин дуца, нужеца жинде лагъзал таралин абун. Гьеб мехалъ гъоз абулила, жодоца как арале танин абунха. Ай, радалги бакъанидаги битӀун гьадаб какил гӀужалъ, гӀужил авалалда хисулила гъол. Гьагъаб битӀун гӀужил авалалда нилъеца как балаго хисанани, гьагъаб нилъеца бараб гӀамалги босун унила гъолин абулеб магӀнаялдаха. Гьединго нилъеца баралъун бугеб как ккола нилъедаги БетӀергьан Аллагьасдаги гьоркьоб хурхенлъун. Гьелъ БетӀергьан Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьор ругел пардавалги рорхизе гьарула. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда хъвалеб буго, Аби Умаматидасан бачӀараб хӀадис буго гьаб, лагъ какилъ вугевгӀан заманаялъ гьев чиясе алжаналъул нуцӀби рагьулила. Гьев чиясе Аллагьасдаги гьев лагъасдаги гьоркьор рукӀараб пардавалги рорхун кколила. ХӀурулгӀинзабаца гьев чиясе цинги дандчӀвайги гьабулила, ин абун аварагасул хӀадис буго, гьеб хӀадисги ТӀабаранияс бицаралъун бугеб хӀадис буго. Цойгиги гьеб нилъеца балелъун бугеб как сабаблъун батулила нилъго БетӀергьан Аллагьасде гӀагарлъиялъеги. Хадубги нилъеца гьеб бараблъун бугеб как буго, диналъул вацал ва яцал, БетӀергьан Аллагьасдехун нилъ щурщудиялъе, гьесдехун кӀалъаялъе гӀиллалъунги. Бухарияс бицараблъун бугеб аварагасул хӀадис буго, радияллагьу гӀангьу, Анасидасан бачӀараб, муъминчи какилъ вугеб мехалъ гьев чи ккола Аллагьасдехун кӀалъа-балъалев чи. Вореха нужеца какилъ рукӀаго, нужер цебе рахъалдехун хӀацӀу туге, я кваранаб рахъалдехун туге. Кинниги нужеца я квегӀаб рахъалдехун, ялъунани хӀатӀада гъоркь, цинги мажгиталда гьечӀого вугонани, цинги ковёралда тӀад гьечӀого вугонани букӀинаха. Цинги гьебги адабаздасан буго, гьеле гьеб как бай нилъеда бичӀчӀана нилъ Аллагьасдехун кӀалъаялъе сабаблъун батиялъе гӀилла. الصلاة فيها التوجه والإقبال على الله. Гьединго как бай буго нилъ Аллагьасде руссиналъе сабабги. Бухарияс бицараб хӀадис буго: «إذا كان أحدكم يصلي», нужер цояс как балеб мехалъ, вореха нужеца цебе рахъалдехун хӀацӀу туге, кидаго БетӀергьан Аллагь гьев лагъасда цеве вукӀунин абун. Гьединго гьеб как бай буго, цинги гьелъул даражайин абуна нилъеца Аллагьги рехселеб, Аллагьас нилъ рехсеялъеги сабаблъун ккараблъун бугеб жо. Масала, Муслимица бицараб Аби Гьурайратица бачӀараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго. Аби Гьурайратица абулеб буго, дида Аллагьасул авараг рагӀанила абулеб, ТӀадегӀанав Аллагьас абунин, дица как дидаги дир лагъасдаги гьоркьо бащад бикьанин. Дир лагъасеги дица гьарараб жоги кьолин. Лагъас абураб заманалъ, «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламинин» абун, какилъ жани, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас абулила: «حمدني عبدي», дир лагъас дие рецц гьабунин. Хадуб гъов лагъас абураб мехалъ, «Ар-РахӀманир РахӀимин» абун, Аллагьас абулила, лагъас дие рецц гьабунин. «Малики явмиддинин» абун, какилъ жани лагъас цӀалараб заманалда жани, БетӀергьан Аллагьас абулила, лагъас дун кӀодо гьавунин. «إياك نعبد وإياك نستعين» абун абураб мехалъ, лагъас цинги БетӀергьан Аллагьас абулила: «هذا بيني وبين عبدي», гьеб абураб жо дидаги дир лагъасдаги гьоркьоб букӀунин, гьеб дир лагъасдаги гьес гьарараб жо кьолин жинцайин абун. «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين» абун абураб заманалда жани, ТӀадегӀанавлъун вугев Аллагьас абулила: «هذا لعبدي ولعبدي ما سأل». Гьаб жиндир лагъасе бугила, гьеб лагъасеги жиндица гьарараб жо кьолин абун. Гьеле гьединаблъун бугеб бачӀун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀатта какилъ алхӀам цӀалиялдалъун гьев чиясе щолеблъун бугеб даражаялъул. Гьединго гьеб как бай гьелда жаниб букӀунеб аминин абулеблъун бугеб жо, диналъул вацал, цинги гьебги даража буго. Масала, аварагасул цо хӀадис буго: «إذا أمن الإمام فأمنوا». Имамас аминин абураб заманалъ нужецаги амин абедила. Имамасулги нужерги амин аби, малаикзабазул аминалде рекъараб данде ккараб мехалъ, БетӀергьан Аллагьас нужер мунагьал чурулила. ШаргӀалъул тӀахьазда хъван букӀуна, хӀаракат бахъизе ккола, какилъ жани имамас аминин абулеб мехалъ, гьагъасда цадахъ ккезабизе. Какилъ жани цохӀо цо бугеб жо буго, имамасда цадахъ абизе суннатаб. Щиб? Амин. Гьагъав имамасул амин абиялда дур амин данде кканани, БетӀергьан Аллагьас мунагьал чуриялъе сабаблъун батулин абулеб буго. Хадубги гьеб как баялъул къокъаб хӀасил, гьеб как баялъул гьикъанани, гьеб как бай буго нилъерго даражаги цӀикӀкӀинабулеб, мунагьалги чурулеб, гӀумруялда баракатги лъолеб, хабалъ нурлъунги батулеб, рухӀ бахъи бигьалъиялъе сабаблъунги букӀунеб, Аллагь разилъиги щолеб, цинги гӀумруялда баракатги лъолеб, балагьазда цебе пардавлъунги букӀунеб, жужахӀалда цебе сангарлъунги чӀолеб, алжаналда жани даража цӀикӀкӀиялъеги батулелъун бугеб жо буго гьеб какил хиралъи. Гьел гурелги какил хиралъаби цӀакъ гӀемерал руго. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги гьеб какда тӀачӀи гьабизе, цинги гьаб жакъа бицараб тӀоцебе дийгоги хадуб нужееги гӀамал гьабизе тавфикъги кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.